Oh, haleluya. Hifadhi neno la Mungu ndani ya moyo wako. Biblia inasema kwamba linda moyo kuliko vitu vyote unavyovilinda. Yaani linda moyo, kwa sababu moyo hapo ndio kila kitu huwa inakaa. Mali inakaa katika moyo. Tunza moyo wako. Tunza moyo. Usibebe watu ndani ya moyo. Beba neno la Mungu. Linda moyo kuliko vitu vyote unavyovilinda, kuliko pesa, kuliko udhamana wako. Linda moyo. Moyo wako ukiulinda, wewe umefaulu. Linda moyo kuliko vitu vyote. Usibebe watu, usiwaweke ndani ya moyo wako. Usiwaweke ndani ya moyo watu. Weka neno la Mungu ndani ya moyo wako. Tunza moyo. Tunza moyo. Usitunze maneno yale ambayo umeisikiliza, maneno ya watu. Watu watakunenea mambo yale ambayo yasiyofaa. Usiweke hayo maneno ndani ya moyo wako. Tunza moyo wako. Hifadhi moyo. Linda moyo kuliko vitu vyote unavyovilinda. Dhamana yako iko ndani ya moyo. Uzuri wako uko ndani ya moyo. Ufanisi wako iko ndani ya moyo. Tunza moyo. Mpendwa, tunza moyo. Vitu vyote tu vitakuwa sawa. Mbingu inafunguka kwa sababu umetunza moyo. Haleluya. Tunza moyo katika jina la Yesu Kristo.